Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Zilyet. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, pour reponn en kestyon PNQ sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble, Minis pour Ledikasyon i admet ki ti annan lalkol ki ti pe vann pandan letan ki 45yenm edisyon sanpyona atletik ti pe fer kot Stad Linite Sanmdi le 5 Zilyet e in donn plis leksplikasyon lo sa ki ti arive. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim satisfaksyon apre ki in al vwar pour li menm nouvo sistenm imigrasyon pour Seselwa ki pe rantre dan pei. Lorganizasyon Mondyal pour Migrasyon i dir ki avek logmantasyon dan travayer etranze, pei i bezwen fer sir ki zot prosedir anploy sa bann dimoun i ganny fer dan en fason ki swiv bann etik. Touzour dan bilten tanto, platform sosyete sivil CEPS, an partenarya avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Madanm, in organiz en formasyon lo defi ki bann madanm i fer fas avek dan lavi politik. Lavil Victoria e lavil Chengdu Lasin pe ranforsi zot korperasyon atraver en lakor, sa i avek bi ogmant lesanz dan diferan sekter ant sa de lavil, e Minister Ledikasyon pou benefisye avek lekspertiz dan teknolozi e osi plizyer domenn dan ledikasyon avek Departman Ledikasyon Provens Sichuan Lasin. Lo bann detay sa bilten aprezan, i annan Minis pour Ledikasyon ki'n admet ki ti annan lalkol ki ti pe ganny vann pandan letan ki 45yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler ti pe fer kot Stad Linite Sanmdi le 5 Zilyet. Ler i ti pe reponn en kestyon PNQ sorti kot Lider Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, akoz sa ti pe ganny fer otour sa stad, Dokter Justin Valentin ti dir ki plan ki ti'n ganny agree sete pour fer li enn fwa sanpyona ti'n fini, koman en lot parti progranm ki ti pou swiv pli tar pandan lasware. Nou ti'n plan pour sa sanpyona fini anviron 5 er diswar. E la, apre 5 er, ti pou annan en fancy fair lafanmir ki ti pou ale ziska 10 er diswar. Dan nou lekip ti osi annan reprezantan lapolis ki ansanm nou ti'n fer le neseser pour nou ganny lotorizasyon pour vann lalkol apartir 5 er diswar. Lefe ki sanpyona ti depas 5 er, se la ki petet in annan labyer ki'n ganny vann pandan sanpyona li menm pa ti ankor fini. Me Msye Speaker, parey lalwa pei i demande, labyer ti ganny vann avek adilt. Lalkol pa ti pe ganny vann otour stadium parey kestyon pe dir. Ti annan zis en stall ki ti annan labyer ki ti pe ganny vann, e posib pli tar dan lasware in annan lezot labwason ki'n azoute dan sa stall. Si ti annan ankor landrwa otour Stad Linite kot labyer ti pe ganny vann, lalkol ti pe ganny vann, parey kestyon pe dir, Msye Speaker, mon pa konnen. Mon bezwen fer resorti ki dan bann aktivite ki Minister Ledikasyon i organize, sirtou pour bann zanfan e zenn, zanmen i annan lalkol, ni ki ganny donnen ouswa ki ganny vann ler i annan zis zanfan. Sa i nou prensip. Se pour sela ki dan sa sanpyona ti napa lalkol ki ti pe ganny vann boner. Minis in osi dir nou ki i pa'n ganny okenn rapor, okenn problenm koze par lalkol otour Stad Linite sa zour lo komansman. Onorab Aglae in dir li ki atraver en interview ki lapolis ti pe donnen, stadium ki lapolis servi zot pe ganny en ta problenm avek bann zenn ki pe konsonm lalkol. Ki Minis li i dir nou i pa'n ganny okenn rapor e personn pa'n konplent. Nou pwen se ki lalkol dan stall Minister Ledikasyon, ki Minister Ledikasyon ti pe, i nou levennman, ti konmans vann apartir 5 er. Bann levennman ki'n arive, ki lapolis in raporte, ti avan 5, tre byen avan 5 er. Donk, napa sa koneksyon. Fodre pa nou fer sa koneksyon. La ki nou pe esey fer, nou pe fer sa koneksyon. Pa fer sa koneksyon, akoz i pou donn en lot zimaz si ou fer sa koneksyon. I pou donn en zimaz ki se lalkol ki'n ganny vann la, lo teren, ki'n koz sa bann demars. Non, sa i fo. En delegasyon dirize par Minis Billy Rangasamy in fer en prezantasyon ozordi dan Lasanble Nasyonal lo kestyon lakaz, later e lenfrastriktir. Minis Rangasamy ti dir ki i annan en bon pe kestyon lo sa bann size ki sorti kot manm Lasanble Nasyonal, me zot in santi ki neseser pour fer en prezantasyon ki pou reponn tou kestyon avek tou detay. Sesyon bomaten ti konmans avek sitiasyon lakaz. Dan zot prezantasyon bomaten, delegasyon ministeryel dirize par Minis Billy Rangasamy ti donn en kontrandi lo sitiasyon lakaz dan pei, kwa ki'n fer pandan sa 4 an edmi ki'n fek pase lo bann proze sa minister e kwa ki zot ekspekte pour lavenir. Premye morso sa prezantasyon vizyel ti enkli polisi lakaz, demann pour lakaz, bann proze ki pe kontinyen an se moman e bann ki dan staz preparasyon, osi byen ki renovasyon bann housing estate parmi lezot. Lo sa sitiasyon, Sekreter Prensipal pour Lakaz Jude Florentine ti dir ki 372 unit lakaz in konstri ki ariv en lavaler 408.7 milyon roupi e i ti donn lalis lakantite demann ki annan an se moman dan plizyer kategori lakaz. Pour affordable housing, an term bann dimoun ki aktiv la, nou pe konsidere la, en. Pour affordable housing, nou annan en total 1894 dimoun ki lo lalis aktiv. I annan lezot dimoun ki lo lalis, me selman zot pa aktiv. E nou pe konsantre lo zis bann dimoun ki aktiv, ki pe kontribye, savedir bann dimoun ki pe kontribye zot, fer zot kontribisyon lo en baz regilye pour zot kapab ganny asiste avek sa. So, total ki nou annan se 1894, parey mon'n dir, sa pour affordable housing, en. Lo kote mid-range condo, nou annan en total 940 dimoun ki pe espere. Ok? Zot a rapel, apepre mwens ki en an pase, nou ti pe koz, nou ti annan 703 aplikan mid-range condo, e la nou, parey mon'n eksplike taler, ou war pour dir i annan en gran lentere ladan, in monte sorti 703, ozordi in ariv 940 dimoun ki pe apply pour sa prodwi. Ok? E answit pour condominium, ok, pour condominium, nou annan en total 372 aplikan ki pe esper mid-range condominium. Ok, savedir napa en tro gran sanzman, i annan pli gran sanzman plito dan lakantite dimoun mid-range condo. Ok? So, sa i bann statistics an gro ki nou'n prezante. Prezan si nou al par la, pour bann lenformasyon baze by district, nou pou war bann serten peaks. An rouz nou pe war bann social cases. E la nou war bann distrik parey English River, Mont Fleuri, Plaisance, bann landrwa kot i annan pli gran demann. E answit, an kouler zonn, nou war sa lakantite ki pe fer by mid-range condo e osi condominium. I annan osi bann nouvo proze ki Lazans Lenfrastriktir SIA in fini konmanse. An se moman, sa ki annan lo kote bann ki en pti pe pli pare pour alokasyon, si mon kapab met li koumsa, se i annan Cascade 24 unit, sa in, nou kapab dir in preski fini. Nou'n menm konmans fer legzersis snagging tou avek PMC tou. So, sa i, nou pe ekspekte an Zilyet, nou pou annan handover. Apre i annan lezot proze ki'n planifye pour lavenir, spesifikman pour peryod 2025 a 2028, me ki ankor dan staz donn tender. Nou pe pas dan bann prosedir, i annan en pe ki foreign funded, i annan en pe ki locally funded. Byensir, parey nou'n koze dan lepase, bann ki foreign funded, i normalman i pran en pti pe plis letan, bann prosedir en pti pe pli long, ler nou pe liaise avek bann antite ki pe fund sa bann proze. Msye Shah in dekrir sa bann proze konman anbisye e in fer remarke ki proze ki finanse lokalman i pli fasil pour enplimante konpare avek finansman sorti aletranze akoz zot napa kontrol lo la. E sa sesyon lo lakaz, later e lenfrastriktir pou kontinyen Zedi bomaten. Demen Lasanble i ekspekte konsider de prozedlwa e posibleman de mosyon demen apremidi. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim satisfaksyon apre ki in al vwar pour li menm nouvo sistenm imigrasyon pour Seselwa ki pe rantre dan pei. I ti al vizit sa nouvo Citizenship Corridor, en sistenm imigrasyon ki'n fer eksklizivman pour Seselwa, kot prosedir imigrasyon i al vit. Prezidan Ramkalawan ti akonpannyen par Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Zafer Entern e bann zofisye kle Departman Imigrasyon ek Leta Sivil, Lotorite Airport e Lapolis Airport. In ganny leksplikasyon detaye lo bann prosedir ki'n amelyore lo arive kot airport. Sa nouvo sistenm in devlope pour redwir konzesyon dan en fason signifikan, amelyor lefikasite e ranforsi sa sans lafyerte nasyonal par donn sitwayen Seselwa en landrwa spesifik e pli vit pour zot pase kot imigrasyon lo zot arive. Apre sa vizit, Prezidan Ramkalawan in felisit sa linisyativ e eksprim son satisfaksyon avek bann mezir ki pe annan pour amelyor leksperyans vwayaz pour Seselwa ki pe rantre dan pei. En group zofisye resours imen pe swiv en latelye ki Lorganizasyon Mondyal pour Migrasyon, IOM, in organize konsernan lafason pour fer sir tou bann norm, lalwa e etik i ganny swiv letan pe rod travayer etranze. Enn bann bi prensipal se pour asire ki alafen dizour bann anplwaye e anplwayer pa vwar zot ganny afekte. Bann ka kot travayer etranze i mal ganny trete, pa byen ganny peye, ki an dot mo i tonm konman trafik imen, pa nouvo isi Sesel. I port en vilen zimaz lo pei an antye letan sa bann sitiyasyon i arive. I osi annan lenstans kot bann travayer in ariv isi, me pa kalifye pour sa louvraz ki zot in vin fer. Avek bi redwir toulede sitiyasyon dan pei, Lorganizasyon Mondyal pour Migrasyon, IOM, in organiz en atelye avek en group zofisye resours imen, parmi lezot dan sekter prive. Sa se pour fer sir ki tou bann norm, lalwa e etik i ganny swiv letan pe rod travayer etranze. Sef misyon IOM pour Moris e Sesel, Alia Hirji, i dir ki i enportan ki Sesel i swiv byen sa bann etik pour ki lepanouisman pei i al byen e ki non Sesel pa ganny sali. As we see Seychelles' economy is growing and becoming more and more dependent on migrant labor and foreign labor, it's really to ensure that the labor that is coming is, the recruitment practices are done in an ethical manner, transparent manner. And this will help both the individual migrant workers when they come to feel more comfortable here in the Seychelles, but also give the employers a sense of reassurance that the recruitment has been done in a safe and ethical way, and that it's beneficial for both the businesses and for the individual workers that are coming to the country. IOM i ekspekte ki alafen sa latelye, tou partisipan i annan en pli bon apersi lo bann etik letan pe rod travayer etranze. Platform Sosyete Sivil, CEPS, an partenarya avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Madanm, in organiz en formasyon lo defi ki bann madanm i fer fas avek dan leadership e partisipasyon dan lavi politik. Vyolans kont bann madanm dan politik, parey vyolans sosyal, sikolozik e ekonomik, i osi form parti bann topik ki'n ganny diskite. Avek eleksyon ki pe vini, Platform Sosyete Sivil, CEPS, in organiz en latelye lo bann menas ki souvan ganny neglize e anpes bann madanm partisip dan lavi politik. An partenarya avek lorganizasyon UN Women, bann dimoun ki lyez avek CEPS in ganny sansibilize lo bann defi ki bann madanm i fer fas avek ler zot dan politik oubyen ki anvi antre dan politik. Bann partisipan in ganny sans pour adres zot konsern relye avek sa topik parey dekourazman. Nou vwar dan nou pei, i annan bann serten mantalite ki nou menm madanm, nou pa ankouraz nou madanm pour join sirtou politik. E petet bann labi osi, parey i annan ler dan Lasanble, mannyer zot koze, petet i pa ankouraz bokou madanm pour join politik. Me selman mwan, letan mon pe regarde, letan mon ekout en pe sa bann prezantasyon, mon vwar petet nou annan en pe lespwar. Nou annan en pe lespwar, sirtou avek nou bann zenn, nou annan bokou nou Youth Parliament, kot nou annan bann bokou fiy, e nou bezwen fer bonpe travay avek zot. Ankouraz zot, donn zot, parey nou pe vwar dan progranm mentorship, ki mannyer nou kapab mentor zot pour zot demen pran larelev, pour zot osi fer sa diferans. Akoz i enportan ler ou en madanm a tou nivo, e sirtou dan politik, konman ou osi ou kapab enfliyans lezislasyon, konman ou kapab enfliyans bann keksoz pour pli byen anmenn sa pli meyer sosyete. Ler msye ek madanm i travay ansanm, nou kapab konplemant sa bann desizyon. Vyolans kont bann madanm dan politik ki pa fizik, me zis parey vyolans sosyal, sikolozik e ekonomik, in osi ganny adrese. Spesyalis rezyonal pour polisi kot lorganizasyon UN Women, Maureen Chonge, ki'n fasilit sa latelye, i dir ki vyolans kont bann madanm dan politik i en baryer kle ki monte souvan. Globally and regionally, the violence against women in politics is one of those things that are coming up as a key barrier. So we want to explore how that manifests, what are some of the key issues that drive that, not just physical violence, but there's online violence, there's emotional violence, there's psychological violence that comes in nuances that are peculiar to women's experiences. So we want to raise awareness on that based on our own learning and understanding of this topic, based on the studies that we've done with different countries, violence against women in politics surveys that have happened as well in the region that have shown us how violence against women manifests in different ways. We've also looked at strategies that other countries have employed or utilized to address this issue. CEPS i dir plis kolaborasyon pou ganny fer pour devlop bann stratezi e zouti kle pour siport bann madanm e fer sir ki Sesel i kontinyen son parkour anver en demokrasi pli reprezantativ. Sekreter provens Sichuan, Wang Xiaohui, avek son delegasyon ki'n rann en vizit kourtwazi kot Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Sa delegasyon i dan pei kot zot pe ranforsi kooperasyon ant le de pei. Sa rankont in vin apre vizit Prezidan Larepiblik dan provens Sichuan, Lasin, lannen pase, kot i ti zwenn avek Prezidan sa pei a lokazyon some Lafrik Lasin. E zisteman, pandan zot diskisyon, Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, in fer resorti ki sa vizit i an preparasyon pour selebrasyon 50 an relasyon diplomatik ant Sesel Lasin ki fer lannen prosenn. This time, the party secretary kept his promise to visit Seychelles and met with the president. So the aim of the visit is to further promote our very good relationship and also pragmatic cooperations. I may say this a real action of implementation of the consensus reached by our two state leaders. So, with the joint support of our both sides, especially with the Sichuan province, we now have the seasonal direct flight. That's a milestone in our relationship, and also we are tapping the potential in the new areas, such like, I may say 3T, tourism, transport, and trade. We'll maintain our traditional cooperation in all the areas like education, healthcare, and also in our maritime security, many more. And we have seen already many outcomes fulfilled this year. This year we have China side, we donate the vessels, a patrol boat, and also the handover of the SPC House. So I think we have a lot. Le de pei in fer lesanz kado, kot delegasyon Sinwa in fer kado en portre ki montre en panda ki senbol sa provens, e Sesel li in donn en replika torti zean. Lavil Victoria e lavil Chengdu Lasin in siny en lakor pour ranforsi lesanz dan diferan sekter ki a benefisye dimoun tou le de pei. Se Lydia Charlie, mer lavil par enterim, e Zhao Jian, vis mer lavil Chengdu, ki ti siny sa edmemwar. Lavil Chengdu i sitye dan sidwes Lasin. Sivilizasyon Chengdu i vreman ansyen, prenan kont ki annan plis ki 3000 an depi ki an egzistans. Sinyatir sa lakor ti fer dan prezans anbasader Sinwa pour Sesel, Lin Nan, kot biro mer lavil. Sa lakor i dir pour 5 an, mer lavil par enterim, Madanm Charlie, in dir ki sa i en loportinite pour eksplor kiltir e fer lanmitye. E lo son kote, vis mer lavil Chengdu, Zhao Jian, i koz lo bann loportinite ki annan dan lavil Chengdu. The opportunity for our people to explore new cultures, discover new environments, and build new friendships. It creates fertile ground for collaboration and exchange in tourism, culture, trade, education, urban planning, and more. We have seen a steady increase in Chinese visitors to Seychelles, a trend that we are confident will continue to grow as the bonds between our cities deepen. A major boost to this progress came a few days ago with the arrival of the first direct seasonal flight from Chengdu to Victoria. This new airlink marks a transformational step for Seychelles, opening doors not only for tourism, but for deeper business and cultural exchanges. It's a city with the most very great vitality and economic innovation. So it's very well known for its advanced manufacturing, for its science and education. And there are very famous universities in the city and some of the national labs in the city. And also, it's a city that has been attracting a lot of tourists from across the country and from across the whole world. They have very great confidence in, like, importing more products, agricultural products and fishery products from Seychelles to the province of China, to the province of Sichuan and to China and to Chengdu. Minister Ledikasyon avek Departman Ledikasyon provens Sichuan, Lasin, in sinyen lakor pour benefisye avek lekspertiz dan teknolozi e osi plizyer domenn dan ledikasyon. Sinyatir sa lakor ti fer bomaten kot Minister Ledikasyon dan prezans plizyer o zofisye Minister Ledikasyon e Departman Ledikasyon provens Sichuan, Lasin. Direkter Zeneral Departman Ledikasyon provens Sichuan, Lasin, Yu Xiaoqi, e Sekreter Prensipal pour Devlopman Ledikasyon, John Lesperance, ti sinyen sa lakor. Sa ti fer dan prezans plizyer o zofisye Minister Ledikasyon e Departman Ledikasyon provens Sichuan. Dan son ladres, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti dir sa lakor pou ofer loportinite pour bann etidyan e ansenyan. Direkter Zeneral Departman Ledikasyon provens Sichuan, Lasin, Yu Xiaoqi, atraver en enterpret, ti eksplik bann loportinite ki egziste dan provens Sichuan dan domenn ledikasyon. Sa lakor i ekspekte dir pour 5 an. Now, with the new initiative, the Sister School, we welcome the idea and we hope that by linking schools in Seychelles and schools in China, specifically in the Sichuan province, we should be able to create more opportunities, not only for the teachers, but also opportunities for the students at a very young age. We are also excited about the idea of smart education. I know China is well in advance in the smart education arena, so we want to learn from you, and together we will build a technology enabling system so that our students will benefit from, you know, the smart education movement. During this visit, both sides will sign eight education cooperation agreements or memorandum and establish six pairs of sister schools. Additionally, our side will donate a bunch of cultural and educational materials to support Seychelles' education development, provide support in teacher trainings, and we will offer Sichuan government scholarship to welcome Seychelles students to study in Sichuan. We will provide them with high-quality educational resources And after graduation, and they can make a bigger contribution to the Seychelles development. En group trwa peser sorti Au Cap in sov lavi en zonm Britanik, 71 an, ki ti lo vakans isi, ki ti dan problenm dan lanmer ozordi apremidi. Zot ti reazir toudswit pour sa loperasyon sovtaz ki ti en pe difisil vi ki kondisyon letan ti tre move. Dapre rapor inisyal lapolis, sa viziter ti'n al fer windsurfing avek detrwa koleg o moman sa lensidan ti arive. Lafors lapolis i oule senserman remersye sa trwa peser, Laurent Etienne, Paul Balette ek Ronnie Balette, pour zot lasistans ki zot in ofer dan sa loperasyon sovtaz, e osi bann sivilyen e zofisye lapolis ki ti'n osi reponn lapel pour lasistans. Dan progranm News Extra apartir 9 er diswar, tanto lo SBC 2, pou annan plis detay lo sa proze akwakiltir ki pe al devlope dan lanmer dan rezyon Beau Vallon, pou osi annan plis detay lo sa Citizens Corridor ki Minister Limigrasyon ansanm avek Minister Transpor in enplimante lo erport pour fasilit e akseler larive bann sitwayen Seselwa, e pou osi annan ladres ki Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ti fer pandan en seremoni resaman pour rekonnet bann zonm lo Zil Pros ki'n dan lanplwa formel pour 20 an e plis. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.